Tervist, minu nimi on Lauri Pedaja ja täna ma räägin teile sellest, kuidas selliseid mõnusalt värskelt puhtaks pestud juukseid erinevate juuksuhooldusproduktidega viimistleda. Ehk siis, mis vaha on mille jaoks. Ma mäletan seda aega, kui ma ei olnud veel ise juuksur ja ma seisin kusagil kaubanduskeskuses leti ees, valides endale keeli vahapastat, mida iganes. Ja ma tundsin ennast tavaliselt täiesti lollina, sest et ma ei teanud, mis asi mida teeb ja mis asi on milleks mõeldud. Ma mõtlesin, et ma teen teile äkki elu natuke lihtsamaks. Et ei peaks ise tundma ennast kaubanduskeskuses leetias lollina, nagu mina seda tundsin. Eks siis ma räägin teile, mis vaha on mille jaoks ja millistele juhtele kasutada. Nii, ma olen laua peale valinud 5 erinevat juuksuhooldusprodukti, mis minu arust on väga korralikud asjad ja teevad alati oma töö hästi ära. Esimene on Easy Rider, on mõeldud juuksele, mis on pikem kui 5 cm, annab õrna hoiaku, kerge toe, aga samas ei tee juust rasvaseks, läikivaks ja libedaks. Soovitan kindlasti pikajuukselistele tüüpidele, kes tahavad oma soengut natukene siluda sasida. Näeb välja nagu või, aga rasvaseks ei tee. Väga hea asi, väga hea asi. Järgmine, Night Rider asi, mis võiks olla enamusmeestel kapi peal. Näeb välja selline tugev, korralik vahend asi, millega juhtub selline asi, et mida rohkem paned, seda tugevamaks muutub, seda paremaks muutub. Enamus mehi, kes seda kord tunda saavad, armastavad seda elu lõpuni. See on tõesti väga hea asi. Sticky Business, nagu asi ütleb, on ta natukene kleepu ja natukene huvitavama konsistentsiga. Selline tugev, läikiv, aga samas kui seda panna pähe, siis ta ei jää nagu väga läikiv. Ta jääb pigem siuke naturaalne juus, mis on natukene löödud läikima, nagu poleeritud juus. Rulläärega föönitatud. Ja soovitan ka juustele, mis on pigem natukene pikemad. Lühikese juukse puhul ta annab nii õrna hoiaku, et seda see võib-olla kaob ära, aga pikal juuksel annab fantastilist hea hoiaku. Neljas vahend, Pretty Business, asi, mis muutis reaalselt minu elu. Väga huvitava koostisega, kui seda vaadata, see näeb välja nagu betoon, segu ja siin ongi sees tegelikult betoonipuru. Ja selle asjaga väga teissuguse koostisega. Ja see asi ei tee mitte kunagi läikivaks, jätab mõnus on mati luki. Ta on piisavalt tugev, et see paneb püsti ka kõige karmima juukse, surub alla kõige karmima juukse. Ja jätab juukse väga loomulikuks. Pigem ta teeb nagu siukse rannas liivases olnud juukse mulje. Väga puhas, väga korralik ja kestab mitu päeva. Viimane vahend, Super Goo, fiiber. Paljud mäletavad kindlasti oosise fiibrit, mis oli väga populaarne mingil ahe hetkel, võibolla ongi praegu, ei teagi. Näeb välja täiesti teissugune, väga kleepuv, väga sticky. Väga sticky on selle asja nimi. Ja sobib pigem juuksele, mis tahab saada väga karmi, väga konkreetset hoiakut, turrisjuuksed, raskelt alsutatavad juuksed, nii-öelda maugli juuksed. See on selle jaoks. Ja läigib nagu kurat, mis on kohati isegi päris cool äge ja annab hoidvuse ka, nii et kurat, ma olen seda kasutanud moes show'l, kus pidi panema naiste rahval pikad juuksed üle pea kinni ja töötas väga hästi. Nii, ja nüüd ma näitan siis, kuidas kanda korralikult peale juuksuhooldusprodukti. Mina valisin endale Pretty Businessi, mis on minu tõeline lemmik. Kogus, mis seda pähe läheb, on tegelikult päris pisike. Natukene, mul ei ole seda palju vaja vanna, sest on piisavalt tugev. Peo pessa, käte vahel laiali, oluline asi, sõrmede vahele, kindlasti. Ja õõrud ta korralikult käte sisse endale ja osad vahad tahavad ka saada kuumust, siis õõrud neid lihtsalt nagu kiiremini ja tugevamini. Nii, käed on sellega ilusti koos, korralikult pöidlad, kõik jutud on koos. Pähe kandmist alati alustad tagant poolt, sellepärast, et sul on käte peal kõige rohkem vahendit ja kui sa hakkad kohe tukka siluma, siis sa saad endale nii-öelda võidund loki ja seda me ei taha ju tegelikult saada. Hakkad tagant pihta ja vastas suunas sellele, kuidas sa tahad lõpuks juukseid viimistada. Mina tahan panna juukseid tahab poole suunaga natukene vasakule poole ja ma hakkan tagant pihta õõrud korralikult. Juukse sisse selle vahendi, igati pidi risti-rästi, juuks on juurest otsani vahendiga koos. Sa töötled ka nende vahaste kätega,
neid juukseid, mida sa tegelikult nagu väga töödelda ei taha. Sa tõmbad ka alt vahendiga kokku, ilusti silud kukla ära, küljed ise tead, kuidas sätid, sest et kui sul on ülevalt juuks produktine ja alt mitte, siis see näeb lihtsalt kentsakas välja. Ja lõpuks, kui sa oled risti rästi igat pidi juurest otsani selle vahendi juuksesse kannud, viimistad ta lõpuks ära, rahulikult kammita läbi, sinna poole kätega, rahulikult, kuhu poole sa tahad. Võid kasutada ka kammi, pole kunagi keelatud, kui sa tahad saada sellest hästi kliini ja puhast lukki. Mina tahan praegu saada sellest sasikat ja ma lihtsalt tõmmangi selle lõks-lõks vahendiga läbi ja korras. Ja Kriti Business juures tore asja on ka veel see, et see päeva lõpuks natuke kaob juuksest ära, ehk siis sa saad mitu päeva olla rahulikult pesemata peaga, sest ta ei lähe sul lihtsalt rasvaseks. Nii lihtne ongi, rahulikult kätega juustest läbi ja voila. Ja saad muuta ka veel tulemust, kui sa iganes soovid vastavalt ujule. Proovi järgi.